Tudos bunga na mangerbangi, malos marurus jala manilu do i hape. Salpu do i songon halilu haulion i. Soripada na mangkabiari Tuhan, i do na umuli na dumenggan. Gomos ni tangiang na ipasaut sangkapta i. Manganjua ho inang ni gellengku, pos roham siadopan. Hot do ho di rohangki saleleng ni ngolungki. Marhohos haringgason gonting ni manghobasi na ringkot i. Satahi saoloan hita mangulahon na uli i. Girgir ma hita marsibasabasa, asa manumpak pasupasu ni Tuhan. Marbisuk ma angka gellengta marholong roha. Na marhabangsa di banua ginjang, tongtong do mandok mauliate godang hami tu adopanmu ale Tuhan. Di asi ni rohamu di na mangiringiring hami na boi hami ale Tuhan, na marhula boru marga Simangunsong dohot hulahula anak boru nami marga Siregar, boi hami marpungu di bagasan manogot ni ari on di tonga ni jabu on, marlas ni roha ale Tuhan nami. I ma ale Tuhan di dalan ni angka parpunguan nami, di naeng patupaon nami ma hombar di angka paradaton i, di naeng ro si raja ni pamoruon nami di na laho pasahathon adat na gok marhite sulak-sulak pahompu. Ale Tuhan, di naeng hombar nami ma ulaon na pinungka ni ompung nami sijojolo tubu i. Tu Ho do hupasahat hami ale Tuhan, asa tiroi ma hami ale Tuhan di na mamungka sahat tu na mangujungi ulaon i. Suang songon i ale Tuhan, tu Ho do hupasahat hami hupangido tu adopanmu. Asa Ho ma ale Tuhan di na laho mangalehen ari na tiur di hami ale Tuhan nami. Asa boi ale Tuhan mardalan di bagasan las ni roha paradaton di na naeng ulahon nami di bagasan sadari on. Antong ale Tuhan nami, tangkas do diboto Ho, pardosa na godang do hami ale Tuhan nami. Jolo urasi ma hami ale Tuhan sian hadosaon nami i. Asa talup hami ale Tuhan di na naeng manjalo sian Ho marhite pasupasum tu hami ganup marsada-sada. Antong ale Tuhan nami, jalo ma tangiang nami on di bagasan goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Amen. Sahat ma hita saur matua diramoti Tuhan i. Soripada na mangkabiari Tuhan, i do na umuli na dumenggan. Gomos ni tangiang na ipasaut sangkapta i. Manganjua ho inang ni gellengku, pos roham siadopan. marsibasabasa, asa manumpak pasupasu ni Tuhan. Marbisuk ma angka gellengta, marholong roha siolo ni poda. Sahat ma hita saur matua. Jangkon hami ma jo songon acaranta bagasan tingki on, acara pesta sulang-sulang pahompu suhut paranak marga Siregar, songon i suhut parboru marga Simangunsong Sonak Manila. Na parjolo, marende hita sian nomor 23, ayat 1 sahat tu 3. Na paduahon, manjaha potung. Na patoluhon, manjaha ayat turpuk sadari on, disurathon sian Pilippi 4 ayat 4. Na paopathon, manjaha ende sian nomor 672, ayat 1 sahat tu 2. Na palimahon, dibuka dohot jamita. Na paonomhon, marende sian nomor 466, ayat 1 sahat saterusna, huhut papungu pelean. Masuk ma hita, marende ma hita sian nomor 23, ayat 1 sahat tu 3. Jesus, hami ro dison asa masihangoluan. I pe ro ma ho tuson, jala baen ma pardomuan. Tondinami, unang marparroha hami. Holong rohanami be nang parbinotoannami. Molo ro tondimi, manondangi rohanami. Ingkon ho paturehon dalannami sidegeon. Sondang sian Debata, hatiuron sian ginjang. Baen ture sondangi ma rohanami asa sonang. Laho manjalo hangoluan pinatupami, o Tuhan. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Parbadia, na tumpa langit dohot tano on. Amen. Marlas ni roha ma hamu rap dohot Jerusalem, jala marolopolop mida ibana sude hamu, ale angka na holong roha di ibana. Marlas ni roha situtu ma rap dohot ibana sude hamu, ale angka na marsak roha mida ibana na selam. Las do rohangku di angka na mandok tu ahu, beta hita manopot bagas ni Jahowa. Haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na martua ginjang, parasi roha na sumurung di sude jolma. Ndang diolani Ho anakmu na sasada i, dilehon Ho do ibana humophop hami, mamolsan dosanami sahat tu hau na pinarsilang i. Sai patogu ma rohanami asa unang ganggu rohanami mangkaporseai hasesaan ni dosanami, asa unang mandele hami ala ni dosanami. Alai asa pos situtu rohanami mida di asi ni roham na godang i, marhitehite Tuhan Jesus Kristus Tuhannami, Anak haholongan ni roham. Amen. Turpuk ni hata ni Tuhanta di bagasan sadari on, i ma na tarsurat di surat ni apostel Paulus mandapothon huria Pilippi, bindu 4 ayat 4, asa hujaha hami ma di hita. Songon on ma didok disi: Marlas ni roha ma hamu tongtong di bagasan Tuhan i. Huulai ma mandok, marlas ni roha ma hamu. Olat ni do sahatna. Martua do na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende ma hita sian nomor 672, ayat 1 dohot 2. Tung godang situtu ulaonmu antong dipasahat Tuhanta tu ho. Ndang adong be tingkim marnalemba tahe, molumi baen tiruan antong tongtong. Patupa ma i ala ni Tuhan i, so mangkirim balosna tu ho. Debata do marnida na niulami, manang na adong parbue ni i. Ai lambok do soara ni Tuhanta i, ro ma ho las ma nang roham. Unduk ma rohanta, martangiang ma hita. Godang pujipujian mardongan mauliate disombahon rohanami na pungu on tu adopanmu na badia i, ale Jahowa, parasi roha na sumurung. Di ragam ni denggan basam, ale Tuhan, na hupangkilalahon hami di pardalanan ni ngolunami on. Dipasupasuhon Ho do Tuhan ngolu na marhahipason jala na marlas ni roha tu ganup hami. Alani i tarbaen hami, ale Tuhan, marpungu di inganan on, marsaor dohot marhitehite hatam. I ma di sangkap ni hasuhuton marga Siregar dohot marga Simanusong, na laho patupahon adat na pinungka ni ompunami sijolojolo tubu, i ma sulaksulak pahompu. Ale Tuhan, ndang tung gogo nang pamingkirannami laho patulushon i. Ia so asi dohot holong ni roham dohot huasom na mandongani jala mangurupi hami di bagasan tingki on. Andorang so sahat hami, ale Tuhan, tu ulaonnami di bagasan sadari on, naeng tangihononnami hatam na gabe ojahan ni ulaonnami di bagasan sadari on, asa tongtong masihohot hami di ulaonnami sadari on di adopanmu na badia i. Ungkap ma roha nang pingkirannami laho manjalo hatam na badia i. Mauliate ma di Ho Tuhan, di ginjang ni saluhut, jumolo sesa dosa pangalaosionnami, asa tama hami gabe ianakhonmu. Holan mangasahon Jesus Kristus martangiang hami tu Ho. Asi ma roham di hami. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Hata ni Debata di parsaoranta i, i ma di sangkap ulaon adat sulaksulak pahompu na naeng patupaon ni marga Siregar tu marga Simanusong di bagasan sadari on. Huenet hami do turpuk na gabe ojahan di ulaonta sadari on sian ayat harian ni hurianta HKBP, i ma na di tanggal 31 Maret 2025. Tarsurat ma i di buku Musa na parjolo, bindu 18, ayat 19. Songon on ma hata ni Debata. Ai hutanda do ibana, sai na tonaanna do muse angka anakna dohot pinomparna di pudina, asa diingot nasida dalan ni Jahowa, mangulahon hatigoran dohot uhum, asa dipatolhas Jahowa tu si Abraham na pinarbagabagana tu ibana. Sahali nai hujaha. Ai hutanda do ibana, sai na tonaanna do muse angka anakna dohot pinomparna di pudina, asa diingot nasida dalan ni Jahowa, mangulahon hatigoran dohot uhum, asa dipatolhas Jahowa tu si Abraham na pinarbagabagana tu ibana. Di hita ama ina saluhut ma hita na pungu di inganan on. Molo tapamanat pardalanan ni ngolu ni si Abraham, sai jotjot do barita ni si Abraham diajarhon. Olo do, tolu hali saminggu pola barita ni si Abraham dibaritahon angka pangajari. Aha do huroha na naeng idaonta sian pangulaon ni si Abraham maradophon Debata? Amanami, inanami, na parjolo sahali, pelehon ma anak ni habajumi. Lehon ma anak ni habajumi gabe pelean situtungon. Jantung hati, anak haholongan. Ndang mardua desa si Abraham laho mangoloi parsuruon ni Debata. Ndang adong hata mandok, gari boi ma nian na asing. Nunga pola anak ni jantung hati. Ndang ro roha ni si Abraham mandok sisongon i. I parsuruon ni Debata tu ibana, i do diulahon ibana. Diulahon do i sian bulus ni roha dohot sipaserepon. Ndang jala mantat pungu-pungu di ibana. Sian on do hataridaan ni haporseaon ni si Abraham maradophon Debata. Unduk jala marpangoloi tu Debata. Alai ganup angka halak na mangoloi parsuruon dohot tona ni Debata, Debata selalu omnipresent, hadir di tonga-tonga ni ganup jolma na porsea. Ala nunga tangkas diida haundukon dohot haserepon ni roha ni si Abraham maradophon Debata, ndang dipasombu Debata. Diparade Debata do angka na ringkot di angka na porsea i. Sada do i tu turpukta na di ari nantoari. Anggo di jolo ni angka na masa di tonga-tonga ni bangso Israel, sai holan na manjua do nasida. Holan na marungut-ungut do maradophon Debata. Sipata ditundalhon Debata do angka na marungut-ungut i. Alai di satu saat, ala ni ungut-ungut ni bangso Israel, rimas nama na ro. Marungut-ungut mangido angka manna, sipanganon, diparo Debata manna ala ni rimasna. Pola marteba-teba nasida. Alai di pardalanan na mansai ganjang i, mulak do roha ni bangso Israel laho mangoloi Debata. Tarida do i na laho tolhas nasida tu tonga-tonga ni tu tano Kanaan na pinarbagabaga ni Debata i, dipataridahon nasida do haundukon ni roha dohot haserepon ni rohana. Jala ndang dipasombu Debata be nasida ala ni haundukon i. Di pardalanan i diparade Debata do di nasida i ma Obed. Lapatanna disi, bekal. Bohal nasida di pardalanan i unang marungut-ungut be. Diparade do botol-botol inganan ni minuman nasida. Isara ni hita na di pardalanan, sai tabuat do isara ni na masa nuaeng anggo botol i. Andorang so sahat hita tu tujuanta. Alai ala haunduhon ni bangso i di tingki di na laho tolhas nasida tu tano Kanaan, lam dibereng Debata haunduhon nasida, pangoloion nasida maradophon Debata, dijou Debata ma si Musa. O Musa, ro ma ho tuson. Papungu ma jolmami naung mulak tu ahu i. Boan ma tungkotmi tuson. Ala tongon adong sumur laho mandapothon tano Kanaan i. Lotakkon ma tungkotmi Musa tu sumur on. Ruar ma aek na mansai bahat, pola ndang sude nasida. Ala ni na naeng dohononna disi, di angka na mangoloi Debata, di angka na naeng sipatupaon ni angka na porsea, nunga rade hian i dibaen Debata. Tinggal mangoloi do hita tu Debata, ndang hita manarihon. Si Abraham pe songon i, ala ni haunduhonna do umbaen sundat ianakhonna i jantung hatina i gabe pelean situtungon tu adopan ni Debata. Hape nunga diparade Debata hian angka na ringkot di angka na porsea i. Amanami, inanami, tarlumobi ma di hasuhuton paranak dohot parboru. Didok dison nangkin, tonahon do angka ianakhonmu. Asa gabe pasupasu muse, songon si Abraham na gabe pasupasu di liat portibi on. Pola dapot gelar, julukan gelar, ompu ni na porsea. Ndada holan tu suhut paranak dohot parboru tona ni Debata on, tu hita angka situan na torop. Aha do na pinatupa ni si Abraham di pangoloionna tu Debata? Di haradeon dohot haunduhonna i na so manjua, jantung hatina i diigil Debata, dioloi Ibana. Alai di angka na porsea i, andorang so diulahon dope pangoloion i, nunga diparade Debata hian na ringkot di angka na porsea i. Alani i ma di hita amanami dohot inanami, di sohot-sohot turpuk sadari on dope hita, asa taajarhon ma tu angka ianakhonta naung niulahon ni si Abraham i. Asa dipasupasu Debata angka pomparan. Asa gabe pasupasu muse angka pomparan. Tatonahon ma. Aha do na naeng tonahononta i? Haunduhon dohot haserepon dohot pangoluion maradophon Debata. Disi do hita gabe pasupasu di adopan ni Debata dohot di adopan ni na humaliang. Di hasuhuton parboru saotik, molo hubege hami goar ni ompu na umpompar hamu si Abraham do. Hamu pomparan ni si Abraham do hamu. Ala goar ni ompumuna si Abraham. Ulahon hamu ma. Ndang holan si Abraham ni Debata i na gabe manulahon i. Pomparan ni ompumuna i pe manulahon. Tonahon hamu angka na denggan i tu angka ianakhonmuna. Songon na pinatupa ni si Abraham tu ianakhonna. Asa gabe pasupasu hamu, gabe pasupasu ianakhonmuna i. Taruli ma hamu di angka mamon dohot ragam ni denggan basa ni Debata. Hita songon halak Kristen na targoar ianakhon ni si Abraham di haporseaon, naung mangolu do hita hombar tu dalan ni Jahowa. Naung mian do hita di dalan hatigoran dohot uhum. Songon natoras ni keluarga hita. Naung talehon do rohanta dohot tingkianta dohot angka ianakhonta laho mangkangoluhon dalan dohot lomo ni roha ni Jahowa. Asa hot angka ianakhonta di dalan i, dalan paholang ni sian panjahat. Marhite hata ni Debata sada nai dipasahat tu si Abraham na gabe sitiruonta ma i di haporseaon dohot di haunduhon laho mangoloi lomo ni roha ni Debata. Na mangajarhon jala na manonahon angka i tu angka ianakhonta, tu angka pahompunta, tu angka nini nononta, asa mangolu di dalan ni Jahowa. Asa gabe keluarga na taruli dipasupasu na sian Jahowa. Margogo ma hita laho patulushon lomo ni roha ni Debata. Amen. Martangiang ma hita. Mangulahi hami ale Debata Jahowa ro tu adopanmu, mandok mauliate dohot pujipujian. Ala disungguli Ho do hami ale Tuhan, marhite hatam sadari on. Songon haunduhon ni ompunami si Abraham, ompu ni na porsea di bia portibi on. Naung mangundukhon, mangoloi, paserephon diri di adopanmi ale Tuhan. Naeng gabe tiruan i di ganup hami, angka pomparan ni si Abraham. Asa boi tarpatupa hami hombar tu na pinatupa ni ompunami. Asa taruli hami di ragam ni pasupasu na pinarade. Ala disarihon Ho do Tuhan ngolu ni angka na porsea ganup ari. Pasupasu ma Tuhan hatam na gabe ojahan ni ulaonnami sadari on. I ma na gabe pungkotnami mangulahon ulaon sadari on. Laos songon i ma ale Tuhan nang hasuhuton paranak dohot parboru na patupahon ulaon sulak-sulak pahompu sadari on. Jongjongi ma nasida ale Tuhan marhite dagingta di Porbadia. Asa sian na mamungka sahat tu na mangujungi, tongtong dibagasan dame las ni roha nasida saluhutna. Lehon ari na tiur, padao sude angka cuaca na hurang. Asa boi tu di sude ulaon i, hombar tu lomo ni roham, marlas ni roha hami, marsangap ma na goarmu na badia. Sesa dosa nami na godang Tuhan, asi. Amen. Hubelehon ma diringku hupahalojaonmu. Tuaon i las ni rohangki, ai hundul do hupelehon nasa diringki. Tatangiangkon ma pelean na tapapungu on tu adopan ni Debata, martangiang ma hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot na sauli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di jolom. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Rap ma hita mandok tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan. Palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon na saleleng ni lelengna. Amen. Didongani asi dohot holong ni roha ni Debata Ama dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma hita saluhutna. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Songon i ma acara singkat kebaktian huria na boi hupatupa hami. Naeng hupasahat hami ma tu bona ni hasuhuton. Tole nian, di na ro hami sian bona pasogitnami tu mandok tu hamu. Leng hamu jo tulang, tingki di hami, hami bona hasuhuton. Songon i ma di hamu natuatua ni hutanami na didok hami di luat on. Amang raja, paima. Nami, asa boi hami marembas di alamanmuna on. Sidok boti ro ma hamu natuatuanami. Gabe ma. Ima tutu. Jadi, mauliate ma di hamuna hasuhutonnami nuaeng paranak Siregar na ro sian Tarutung, suang songon i nang sian tano parserahan i, ala hamu ma tutu nuaeng na gabe parjolo laho mambuat tua ni ulaon. Parmisi hamu tu hami dongan sahutamuna, hami pe las do rohanami disi. Songon dia pe naeng naung pinasahatmuna on, songon parsantabianmuna tu hami na mardongan sahuta, anggiat ma mamasumasu on tu angka ulaonta di bagasan sadari on. On pe nuaeng, na parmisi hamu, hupasahat hami ma tu hamu partingkian, ulahon hamu ma angka na uli na denggan i. Gabe jala horas ma. Mauliate ma di hamu rajanami. Oke, bebas sekali, bebas. Satu, dua, dua, tiga. Oke. Oke, coba satu, dua, dua, tiga. Berapa muka kayu, Bang? Oke, coba satu, dua, dua, tiga. Oke, sekali, satu, dua. Oke, coba satu, dua, dua, tiga. Tahan saja biar tulang. Saya tulang dah. Satu, dua, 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 tiga. Oke. Coba satu, dua, tiga, tahan. Boha dia musi raja na munggunna, ngasih kompa musi. Asa tajalo. Amangboru nami, amangboru nami. Ngasih kompa musi amangboru. Antong, mauliate ma di Tuhan, parhorasan ma di hita saluhutna. Di hita pomparan ni Ompu i Toga Siregar, boru, bere, ibebere. Di na manjalo tua ni ulaon hita di bagasan tingki on. I ma adatta na manggara sulang-sulang pahompu tu hulahulanta raja i Mangunsong. Dison, tajalo ma tua ni ulaonta, asa anggiat Tuhanta na malehon pasupasuna di hita saluhutna. Songon i ma di hamu parmusik nami. Ala naeng jaloon nami ma tua ni ulaon nami. Ala Debata do silehon tua di hita na sapangido portibi on. Parjolo ma amang, alualun damang ma, tu dua angka pambahen basa i. Gabe, horas. Sahat, Amang Raja. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Gabe. Siala ni amang, hami na ro sian bona parmusik nami, na ro hami tu luat on. Ima tutu. Asa ulang adong pangkurangion pangonsialion di hami na matuatua di ulaon hami parsisaleon. Asa ulang adong pangkurangion di angka sigomgom ni huta on. Antong amang parmusik nami. Gabe. Alus dang ma jo pangisi ni luat on. Gabe. Sahat be raja nami. Mauliate ma. Songon i ma di hamu parmusik nami. Ala ulos silas ni roha do sadari on. Digokhon hami do angka situan na torop. Asa na ro nasida tu luat on. Antong alus dang ma jo tu amanta raja, songon i tu inanta soripada. Sahat raja nami. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Ala mula do gabe, mula do horas. Baen damang ma gondang mulmula i, padomu damang ma tu gondang somba i. Gabe. Sahat be. Mauliate ma di hamu parmusik nami. Gabe. Ala na giot mangaliat ma hami na marhula boru. Asa liat parsabotan, liat parsaulian di hami na marhula boru. Baen damang ma gondang liatliat i. angka gondang i. On pe, boha amangboru, sian hami hulahulamuna pasahaton nami ma partingkianmu sian raja ni amangboru nami. Di hita bona suhut on. Ala dison nama tingkina laho pasahaton sipasahatonta tu pahompunta, tarlumobi tu di abang nami dohot angkang nami. Suang songon i pahompu nami. Songon i ma di abang nami dohot angkang nami, tarlumobi ma di angka pahompu ate. Tung songon dia pe annon na boi tapasahat hami laho pasahaton tu hamuna. Sian hami dongan tubumuna, las ma rohamuna na manjalo ate. Amang parmusik nami. Artina laho pasahaton pasahaton nami tu hami, tu anggi nami. Antong baen hamu ma gondang na hombar. Songon i ma di abang nami dohot angkang nami ate, tarlumobi ma di pahompu na dua dison. Tung songon i pe na boi tarpatupa hami, hami angka anggimuna. Las ma rohamuna ate. Bagot na marhalto ma nian, horas ma na manjalo. Tapi gandana ma singkat kata na male ate, bang. Jadi songon i ma di hamu si raja ni boru nami. Sian hami hulahulamuna nunga singkop. Mauliate ma di hamu hulahula nami. Laho nangka di bagas las ni roha, i ma di ari na uli na denggan on. Di hamuna tulang nami, nantulang nami, songon i angka barisan ni angka tunggane nami dohot inang bao nami. Di bagasan tingki on tutu marlas ni roha do hita. I ma na marhitehon di manggarar adat na gok hamuna tu hulahulanta raja i Simangunsong, i ma sulangsulang ni pahompu. Hami pe dohot do marlas ni roha. Dipasahat hamu tu hami partingkian tu angka boru dohot bere ibeberemuna. Nuaeng pe amang pande nami, na malo nami. Raja nami. Songon na nidok na matua na mandok, Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tompang. I ma tutu, amang. Asa baen damang ma di hami gondang mulamula, laos paduhu damang ma tu gondang somba. Gabe, amang, gabe. Sahat ma raja nami. Mauliate ma tutu amang pande nami. Gabe, amang, gabe. Dison ro hami na laho pasahathon. I ma songon palas roha ni angka nantulang nami dison dohot angka lae nami. Naeng ro ma hami na laho pasahathon i ma somba ni adat, somba ni uhum nami. I ma tutu, amang. Raja nami, tung so sadia pe annon na boi hupasahat hami. Sai las ma roha ni badan dohot tondimuna na manjalo. Asa baen damang ma gondang somba-somba i. Gabe. Jadi songon i ma di sidohonon nami, raja nami. Asa bagot do na marhalto, dolok do ianggo na marrobean. Asa horas ma si raja ni hulahula nami na manjalo saluhutna. Dam ditambai Tuhanta di hami singkat ni na mangalean. Sidok boti ma hami, raja nami. Hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu. Di las ni rohamuna, di na ro hamu marsomba ulaonmuna. Dison taruli hami tutu. I ma pasupasu ni sian Tuhan i. Ro hamu tutu marsomba tu hami, basa ulaonmuna. Dibiar hamu tutu sombamuna. Antong hata ni natua ma na mandokkon. Dipatingkon hujur ma tu toru tapian. Tu dia pe hamu saluhutna si raja ni amangboru nami mangalangka, sai tusi ma. Antong bagot do na marhalto, dolok na marrobean. Horas ma hami si raja hulahula na manjalo, lam tu gandana ma di hamu singkat na mangalean. I ma hata nami, amangboru. Jadi on pe, ala dung ro si raja ni amangborunta na laho marsomba hita, asa borhat hita laho manabei nasida. Antong parmusik nami. O raja nami. Di na borhat hami laho manabei si raja ni amangboru nami. Baen damang ma gondang pasupasu i. Ia memang gabe. Andor hatiti do tongtong di lombu. Pengpeng na marsimatua ma hamu borngku na borngku. Maihuthon pahompu sahat tu na marnini. Emma tutu. Antong amangboru, adong dope asa tauduti. Ate, adong dope na laho pintaonta lagu. Nami, ala di bagasan sadari on na marlas ni roha do hami. I ma ulaon na manggar adat na gok sulangsulang ni pahompu tu hulahula nami Raja i Simangunsong. Dipasahat tu hami boru, bere, ibebere. Baen damang jo musikna, oya eo. Gabe. Gabe ma. Goyang ma, Bang Sobi. Goyang, goyang, mari bergoyang, Bapak Ina, kita bosok, bangsa kita maruta, bangsa kita mariata, kita bergoyang, kita bergoyang, mari bergoyang bersama musik Bapak. Ulang dong, kita na martusuk di ubur rap hita, para piaga, ada hita, sungguh di pikiran, tadi kita, sungguh di pikiran, kita bergoyang, rapat di bergoyang, mari bergoyang bersama musik. Goyang mana pun. Iya, eo, iya, eo, iya, eo. Au, au, au. Iya, eo, iya, iya, eo, iya, eo. Au, au, au. Ikut deh goyang, goyang. Iya, segala. Selamat siang. Pangidoan nami. Gabe, gabe. Raja nami, hupasahat hami ma tu hamuna. Mauliate ma amangboru, di hamu parmusik nami. Gabe, gabe. Ala dung sahat na uli sahat na denggan, baen damang ma gondang hasahatan i, laos padomu damang ma tu situ. Gabe, amang, gabe. Songon i ma di hamu namboru nami. Ala na mangamushon pomparan ni Ompu Sihurat Malela. Dison raja nami, nunga rade hami di na manjalo haroromuna. Ro ma hamu marboaboa. Sebut nami. I do di angka boru, bere, ibebere.